билгал ца деш, довза ца довзуьйтуш, билгал ца доккхуш, цхьа а хӀума дитина ма дац оха. Дерриге хӀума цу Къуръано билгалдаьккхина ду хьуна, боху АллахӀа. Цу Къуръан чохь ша цхьа а хӀума дитина дац хьуна, билгал ца доккхуш. И Къуръан, и ду хӀокху мархий бетта. Кху мархий бетта Ӏамал и Къуръан ю. Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, асхьабаш церан хьоле хьаьвсича вай, хийла асхьабо хаттар деш пайхамарна тӀе а вогӀий, и Ӏибадат белхаш дукха совдевлла шена. Ӏибадат белхаш, Ӏибадаташ дукха ду, я Ӏамал шорта ю дукха. Бусалба дин доладелчхьана цхьацца Ӏамал тӀекхеташ, Къуръан чохь, пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, хьадисехь билгалйоккхуш, гулъелла и Ӏамал шена. Делахь цхьа Ӏамал йийцахь шена, أتشبث بها, цунах чӀогӀа тасалур волуш ша, цу Ӏамалах ша тасавелла, ша кӀелхьарвер волуш, олий, хийла асхьабо хаттар деш. Пайхамар тӀаккха цуьнан хьоле хьожий, цуьнан йогӀуш йолу, цуьнан хьолаца нислуш йолу Ӏамал цуьнан билгалйоккхуш. Ткъа цу тайпа долу хаттар хӀора бусалба стага кхоллалур хир ду, къаьсттина кху мархий баттахь. Я и хаттар кхолла ца хууш верг, и дага ца догӀуш верг а хир ву. Мархий бутт, хӀара хьан шаран кхидӀа юха мархий батте хьо валахь, юха мархий батте валлалц долчу хьан дахаранна хьуна хьо кога хӀоттош, хьо когахь латтош, хьуна луш ницкъ бу иза. ХӀокху мархий баттахь ахь хьан гулбина болу ницкъ, цу ницкъаца кхидӀа хьо шаре вер волуш ницкъ бу хӀокху мархий баттахь хьан гулбан безаш берг. ТӀаккха цу тайпа долу хаттар хӀоранний кхолладала декхар долу хаттар ду, и кхолладала дага ца деанчунна хӀоттадо-кх вай и хаттар, кху мархий баттахь тӀаккха муьлха Ӏамал хир яра, пайхамар асхьабаш ма-хаттара пайхамаре, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, уггар чӀогӀа тасавала Ӏамал, муьлха Ӏамал хир яра, цхьа Ӏамал. Ерриге Ӏамалш бохуш дерг и гуттар генара ду. Пайхамар асхьабаш, царна юкъахь а ваьлла хилча, и Ӏамалш дукха совъевлла шена, цхьа чӀогӀа ша тасалур волуш, ша дӀахоьцур йоцуш цхьа Ӏамал йийцахь шена олий, хоттуш вай пайхамар асхьабашна юкъахь ваьллера. Хьажалахь башхалла. Пайхамар асхьабашна юкъахь и дуьненан, и Ӏибадаташ, и Ӏамалш дукха, дукха совъевлла шена, дукха ю уьш. Совъевлла шена боху, шена новкъа ю уьш боху дац иза, дукха ю уьш хӀинца, ахь билгалъеш, дукха гулъелла вай и Ӏамалш. Ша ерриге я лара ца во ша, я карах ца долуш, я хӀун а хилахь а, амма цхьа Ӏамал ахь билгалъяьккхича, чӀогӀа цунах тасалур вара ша. Цунах шена кӀелхьарвалар хир долуш, олий, асхьабо хотту пайхамаре. А тахана долу хьал муха ду? Тахана дуьненан хьолаш дукха гулделла суна. Дуьненан белхаш дукха ду сан. Лара ца во со Ӏибадат дан, я верза ма-веззара Далла тӀеверза, кху мархий баттахь цхьаьна лара ца во со бохуш долу хьал ду-кх тахана адамийн дерг. Лара муха ца во? Дукха девлла, совдевлла белхаш, дуьненан белхаш. Instagram, WhatsApp, Telegram, YouTube, ва мел ю уьш. Нехан статусаш ларъяр, TikTok, иштта дӀаеха дӀа, цӀераш йовзур йоцуш. Дукха совдевлла уьш, дукха гулъелла и Ӏамалш. И дуьненан Ӏамалш ю вай ерш. Асхьабаш ерш динан Ӏамалш яра дукха гулъелла. Церах къаьсттина цхьа Ӏамал ахь шен билгалъяьккхича, иза цунах чӀогӀа тасалур вара ша аьлла. А тахана адам хьийзош дерг хӀун ду? И динан Ӏамалш, и Ӏибадаташ совдовлар, цо хьийзош дац адам. Дуьненан белхаш совдовлар ву хьийзош ду. Тилпо бохуш долчу питано хьийзош ду. Цу шайтӀан питано, цо хьийзош ду адам. И доцург а кхидӀа белхаш, вахар-вар, вовшахкхетар, ва мел ду уьш хӀоранна. И дуьненан белхаш дукха гулделла, Ӏамалш, ерриге Ӏамалш я ца ло. Евза и Ӏамалш, массарна а евза уьш ягаръян. Муьлххаг а хьаваьккхича, и Ӏамалш евзаш ву, амма и Ӏамалш еш верг, иза кӀезиг каро хьуна. ТӀаккха еш яц уьш хьала а вахьа а оццул. Еш яцахьа, цхьа Ӏамал билгалъяьккхича, цу Ӏамалах тасалур вара-кх со бохуш долу хаттар хьан коьрта чу деанехь, я и ца деанехь, хьан да дезаш долу хаттар дара иза, цу хаттаран жоп кху мархи баттан йолу Ӏамал, иза Къуръан ду. Мархи баттан долу Ӏамала иза Къуръан ду, кхидерг, кхин цхьа Ӏамал хьоьга далуш дацахьа, Къуръанах хьо тасавалар. «واعتصموا بحبل الله جميعا», АллахӀа Къуръан чохь. Цу Делан муьшах тасало шу дерриге а, бохура. Цу Делан муьшах тасало шу дерриге а бохуш долчу кху аятан тафсир деш дуккха а, цуьнан тафсир динчу Ӏелимнаха билгалдоккху, иза, и Делан муш, иза Къуръан ду шуна. И Делан муш цуьнан цхьа йисте АллахӀехь йолуш, важа йисте хьо цунах тасавелла валахь хьоьгахь йолуш. Муьлххачуьнгахьа и шолгӀа йисте, и шолгӀа агӀо цуьнан хила йиш йолуш, муьлххачо и Къуръан схьаэца йиш йолуш. Цхьа а цунах юхаветташ воцуш, мелхо а хьоьга кхойкхуш долуш, дуккха хьадисашкахь аяташ хьоьга кхойкхуш цу Къуръанан тӀеверзарца. Кхин ца вирзинехьа хьо, хӀинца аьтто бу хьуна мархи бутт. Мархи бутт, и боккха аьтто бу хьуна цу Къуръанан тӀеверза, хӀунда аьлча иза Къуръанан бутт бу. Къуръанан бутт бу салафашкахь, хьалха дӀабахана дикачу нехан, асхьабаш дахаршкахь дукха карор ду хьуна, мархи бутт тӀебеанчул тӀаьхьа дерриге хӀума цара охьатасар. Муьлххачу хӀуманна дуьхьа Къуръанан тӀебоьрзуш. Имам Малик, имам Малик мазхӀаб да волу, имам Малика нахана хьадисаш хьоьхуш, маьждиг чохь шен долуш долу дарс дӀахададора цо мархи бутт тӀебеача. ХӀинца Къуръанан бутт бу олий. Ва хьадисаш, дин дац ахь хьоьхуш дерг. Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, хьадисаш дац иза. Къуръан ду. Мархи бутт, иза Къуръанан бутт бу, олий, дерриге хӀуманах дӀахадар. Ӏелимнаха тахана а цхьаьна лелош долу Ӏадат ду иза, мархи бутт тӀебеача, дукха хьолахь Ӏелимнах карор бу хьуна шайн дарсашах дӀахедаш. Дерриге хӀума маьждиг чуьра, маьждиг чуьра дарсаш хӀуманаха дӀахедий, Къуръанан тӀебоьрзуш. Къуръанан бутт бу мархи бутт. Къуръанан баттахьа ахь цу Къуръан тӀехь ца хьегна долу къа кхечу баттахь хьоьгур ду бохург и бакъ а дац. ХӀинца тӀаккха бохуш, и мархи бутт тӀехбалийтарх чӀогӀа ларвалар. И Делан муьш, цу муьшах ца тасавалар, цу муьшах ца тасавеллачарах хьо хиларх чӀогӀа ларвалар. ХӀара мархи бутт ца хаьа вайх, цхьаннена а ца хаьа, хӀара вай тӀаьххьара хир бу бац. Вай тӀаьххьара билггал, хӀара мархи бутт тӀаьххьара бутт хир бу вайна юкъара дуккхачу нехан, шеко а йоцуш. Амма цу юкъахьа муьлхарг хир ву вайх, иза ца хаьа вайна. ДӀабаханчу мархи баттахь, дӀабаханчу мархи баттахьа вайца хилла, кху чохь хилла валахь, я хилла воцуш вайна вевзаш а, масане вевза муьлххачунна а хьаваьккхича, хӀинца кху мархи баттахь и воцуш, и латта бухахь волуш. Масане вевза муьлххачунна а хир ву иштта вийца. Кху чу вогӀуш хилла хила а там бу, масала, Нур-Солт вара-кх. Вай кху чу веана, дӀадаханчу мархи баттахь Ӏийра-кх вай, иза терхи веана. Вац-кх иза хӀинца, АллахӀ гечдойла цунна. Амма хӀинца тӀебогӀучу мархи баттахь цуьнан тӀехь муьлхарг гӀур ву вайх, вайна ца хаьа цхьаннена а. Вайна цхьаннена а ца хаьа, муьлхарг гӀур ву вайх цуьнан тӀехь. Амма билггал хаьа вайна, дуккха нах, вайна бевза безачарна юкъара дуккха нах гӀур буй цига. Цундела хӀара хьан тӀаьххьарлера аьтто хила тарлуш бу. ХӀара хьан тӀаьххьарлера аьтто хила тарлуш бу, АллахӀа хьуна белла, хьо хӀинца а цу Къуръанах ца тасалохь, хьо чӀогӀа тӀаьхьависа а кхерам болуш. Цундела хӀара мархи бутт, хӀара мархи баттахь лаххара а цхьа уза а Къуръан чекхдоккхуш хьо вацахь, хьал чӀогӀа тиша ду. И цхьа уза чекхдаьккхинчун хьал а ду чӀогӀа тиша хьал, уггаре а тӀаьхьависнарг ву иза. Делахь а цхьа уза а ца даьккхинчул а волий ву-кх иза. Дийнахь цхьа жуз дешчхьани, 20 агӀо ешчхьани, ахьа тилпо чохь йойуш йолу хан юй, и хан цхьа ах хан Къуръанан дӀаелчхьани, муьлххачуьнга далур дерг ду-кх иза. ТӀаккха цунах кӀелхьара ца волу, суна Къуръан деша ца хаьа бохуш верг. Къуръан баттахь а ахьа и ца Ӏамийна, и Къуръан маца Ӏамо воллу хьо тӀаккха? Ас дош ло-кх хьуна, хӀара бутт хьуна тоьаш бу, нийсса хӀокху баттахь, тӀаьххьалле марха тӀекхаччалц болх бийр бу ас цу Къуръан тӀехь, кхидӀа ас куьг Ӏуттур дац, Ӏамахь Ӏемар ду суна, ца Ӏамахь Ӏемар дац суна, али, Къуръан Ӏамо дӀаволало. Тховссехь дуьйна дӀаволало Къуръан Ӏамо, ас дош ло-кх хьо мархи бутт чекхбале, хьо Къуръан доьшуш хир ву аьлла. Къуръан атта ду. Къуръан атта ду, АллахӀа ша бохуш ду, и ша атта дина и Къуръан. АллахӀа ша атта дина бохуш долу Къуръан, батта чохь Къуръан муха Ӏамалур дац, хьан и даг чохь Ӏамо лаам хьан хилчхьани, пайхамар асхьаб, пайхамар асхьаб, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, шен жуьгтиш кехат язда, церан кехат деша, шена Церан мотт Ӏамабе аьлла цхьана асхьабана пайхамар тӀедиллинчу хенахь, кӀирнах жуьгтийн мотт Ӏамабира цо. Ойла е, кӀирнах жуьгтийн мотт Ӏамабира. ХӀинца дуккханна хьекъалш эр ду, иштаниг муха дийр ду, дойла а яц иза. Дина-кх иза. Дина-кх и динарг, хьо санна, вайх муьлхха санна адам дара-кх и динарг. ТӀаккха иза далуш ду-кх тахана а цхьана вайх муьлххачуьнга. Вайх муьлххачуьнга далуш долу хӀума ду-кх иза, оьшуш дерг даг чуьра лаам бу. И хьан даг чуьра лаам ма и ву, и ду хьоьга и хӀума муьлхха хӀума дойтуш дерг. И хьан даг чуьра лаам чӀогӀа мел хуьлу а, и хӀума дика а до ахь, сиха а до ахь. И даг чуьра лаам хьан гӀийла мел хуьлу а, тӀаккха матта тӀехь дийцам дуьйцур ду ахь, лаара суна, чӀогӀа лууш вара со, чӀогӀа хьаьжира со, амма хьайн чекх ца долу, и даг чуьра лаам хьан чӀогӀа ца хиллехь. И даг чуьра лаам чӀогӀа хилча, далуш ду иза. И цо Ӏамийна болу мотт, жуьгтийн мотт, кӀирнах цо мотт Ӏамийна аьлча, моьттур ду хьуна цо цхьа дешнаш Ӏамийна, ца Ӏамийнера, цо мотт Ӏамийнера. Мотт муха барам Ӏамийнера? Пайхамарга, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, цу жуьгташа даийтина долу кехат деша а, юха пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, цаьрга кехат язло лиъча, и кехат яздан а барам Ӏамийна хилча, дика мотт хууш хила ца веза иза? И берриге и мотт а, оццул барам мотт а кӀиран чохь Ӏамийнера-кх цо. Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, шена тӀедиллина долу омра кхочушдеш. А хӀара Делан Къуръан, ахь ойла йой цу Къуръанна, цу Къуръанан, хӀинца вай дӀадеш долу аяташ: «ذلك الكتاب لا ريب فيه». Къуръан дӀадолуш юьххьехь, боху АллахӀа. Муьлхха а жайна хьаэцахь, кхидолу книжкаш яздочу хенахь ма наха яз ца до иза, нехан Ӏадат ца хуьлу иза. Амма жайна яздочу хенахь Ӏеламнехан долуш долу Ӏадат, муьлхха а ахь жайна схьаэцча, дукха хьолехь карор ду-кх хьуна, цу жайни юьххьехь яздош, и яздина волчу Ӏеламстаг, мел воккха Ӏеламстаг и хиларх, кху жайни чохь шен цхьаъ нийса нислохь, ша дийцинарг нийса дерг хилахь, иза Делера ду шуна, ша гӀалат ваьлла кху чохь, шен гӀалатло нислохь, иза шегара ду шуна, шен ледарло ю шуна иза олий. А Къуръан хӀун боху дӀадолалушехь: «ذلك الكتاب لا ريب فيه». И жайна ду хьуна, шена чохь цхьа а шеко йоцуш. Вуьшта агӀор дуьстича, муьлхха книжка хьо хьаэцахь, динах йолу хуьлийла иза, я дуьненан книжка хуьлийла иза, хьаэцна хьо еша волавелча, муьлххачунна хаьа вайн даг чохь, дог дуьззина хаьа вайна, цу книжки чохь ша дерг бакъ хир дац и. Цу чохь бакъдерг а хир ду, бакъдоцург а хир ду, муьлххачунна хаьа вайна. А Къуръан ахь хьаэцча, Къуръан чохь дуьххьара дуьйна чекхдаллалца дерриге бакъдерг ду. Дерриге бакъдерг ду. И Къуръан АллахӀа: «ما فرطنا في الكتاب من شيء», цхьа а хӀума цу чохь билгал ца деш дитина дац оха. Ойла е адамо тахана, Мухьаммад уммато, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, Къуръан муха дӀатесина ду. Дерриге хӀума билгал дина ша хьуна, боху АллахӀа цу Къуръан чохь. Амма адам шен цхьа хаттар кхолладелча, я шен цхьа цакхетам нисбелча, мича доьду? Мичахь хотту, мича дуьллу иза, мича доьрзу адам? Тахана долуш долу питана. Адамо адама цу Къуръанах дӀахьовзар, цу Къуръанал лакхара меттиге адамо кхидолу хӀуманаш хӀиттадар. ХӀун хотту муьлхха шена ца девзаш долу хӀуманна нисделлехь? Муьлхха шена хӀуманна нисделлехьа, шайх Гогле хьаллатвоккху. Шайх Гоглига хотту-кх. А АллахӀа: «ما فرطنا في الكتاب من شيء», цхьа а хӀума ша билгал ца деш дитина дац хьуна цу Къуръан чохь бохуш долуш. Къуръанаца цуьнца бала болуш, цуьнца бала кхочуш стаг вац. Цхьа наггахь верг воцург. Цу Къуръане и дуьллуш, цу Къуръане хоттуш иза. Цу Къуръано хӀун боху те хьожуш, ша галваьллачохь, ша нисвала луучехь, шена цхьа оьшуш долчу хӀумангахь, шен дахарехь тӀеӀитталуш долчу белхашкахь, шега гӀайгӀа-бала беа, шега сингаттам беача, шега цхьа хорамо ша хьовзийча, ша сагатдалуш ша висича, шена синтем, ирс шена карош ца хилча, Къуръано хӀун боху теша? Къуръан чохь хӀун ду теша аьлла, Къуръан чу ца хьовзу, и санна берш а цхьана шайх Гоглига хотту-кх. Хийламо, бала, сингаттам, гӀайгӀано шаьш Ӏовжийна болу нах, цара хьоьга хаттар дечу хенахь, цара олу хьуна интернет чохь лехнера ша. Ца олу цкъа а нисвелла вац суна, Къуръан чохь лехнера ша, кхуьнан жоп ца карий шена. Хьуна хуур дарий кхуьнан жоп олуш волу стаг ца нисло хьуна. Олуш верг нисло хьуна мелха а дукхаза, интернет чохь ша лехнера, и цхьа хӀунехь дина диаспора ю боху, хӀунехь дина депресси ю боху бохуш цхьа цӀераш. Интернето и боху. А Къуръано хӀун боху? Цуьнца бала болуш стаг вац. Цуьнга хьожуш, цуьнга хоттуш стаг вац. Оццул чӀогӀа гена девлла вай цу Къуръанан. И Къуръан вайна деккъа дешарх тоьаш дацара иза. А вай и доьшуш а дац. И деккъа дешарх а кхачо яцара, и Къуръанаца марзо эца дезаш дара вай, цо хӀун боху кхета дезаш, цуьнан маьӀнашах Ӏамал ян дезаш, цо дуьйцуш долчу аяташо бохург кхочушдан дезаш, цо ма де бохург Ӏаддита дезаш. Хьайн дахарехь нисделла долуш долу муьлхха а цакхетаман, хьайн дахарехь нисъелла йолчу муьлхха а халонан, балан, муьлхха а нис кхолладелла долчу хаттаран цу Къуръане дерза дезаш дара вай. А вай дац цу Къуръане доьрзуш. Шен цакхетам болуш хӀуманна нисделлехьа, и хӀинццехь хуур ду олий. ШайтӀан телефон хьала а йоккхий, цу чу хӀотта. И милицехь хуур ду аьлла хьаладаккха киснахь Къуръан дац. Я и хилчи, иза тӀехьа ду. Иза телефон тӀехьа ду, хьалхара телефон ю. Шайх Гугли ву, цуьнан воле хаьа. Къуръанан воле хаьа, ца олу цхьаммо. Ахьа иштта хаттар дахьа, эр ду, хаьа цунна, де Къуръанан хьалхара хӀума дац. Хьой ма Ӏехаве. Нах ма Ӏехор бу, хьой ма Ӏехаве. Къуръанал хьалхара хӀума дац эр ду муьлххачо. Массо хӀуманал хьалхара ду иза эр ду. Массо хӀуманал шена и деза ду эр ду. Хьуна телефонал деза дац-кх иза, ас дош ло-кх хьуна. Телефонал а Къуръан деза дац-кх вайх дукхах болчарна, ас дош ло-кх хьуна. Ахьа ду бахий, Далла хьайн муьлхха нисделла долчу хӀумангахь, ахьа шайх Гуглига хотта иза, я Къуръане хотта иза. Дийцахь соьга. Ахьа киснахь лелош Къуръан ду, я телефон ю, дийцахь соьга. Хьо чохь Къуръан дицделла араваьлча, хьо телефон йицъелла араваьлча санна, юха чу а воьдий Къуръан хьаоьцу ахь, я ца оьцу ахь, дийцахь. ТӀаккха цул тӀаьхьа хьайн телефонал а коьрта Къуръан ду, ма Ӏехаве хьой. Нах ма Ӏехор бара ахь, Дела хьоьга Ӏехалур вац, хьой ма Ӏехаве, хьой Ӏехош хилча, кхета герга ца хуьлу хьо. Цундела цу Къуръане дерзар. ХӀокху батт чохь хаьттича, أتشبث بها, чӀогӀа со тасавала, ас кхин Ӏамалш йийр яц ас. Кхин хӀумаш лело карах ца долу сан, я йиш яц сан, я дуьненан балхаш дӀалаьцна ву со, я ацул чӀогӀа ийман чӀагӀделла вац со. Амма цхьа Ӏамал билгалъяьккхича, иза-м йийр яра ас хӀокху батт чохь. Бахехь, цу тайпа хаттар дуй хьан? Дацахь хила дезаш ду-кх и массо бусалба стаг. ХӀокху мархин баттахь мукъана цу тайпа долчу хаттаран жоп Къуръан. Цхьана дашаца кхин а дац. ХӀан, Къуръан долуш кхиниг бахь кхин а дац, Къуръан ду. ХӀара Къуръанан бутт бу. Ловхьул-Махьфуз чуьра АллахӀа Къуръан дуьненан стигалла тӀедоссийна болу бутт бу хӀара. Цу стигалара тӀера, цу дуьненан стигалара АллахӀа вай пайхамарна тӀе дуьххьара Къуръан доссо долийна болу бутт бу хӀара. اقرأ باسم ربك الذي خلق бохуш долу аяташ пайхамарна дуьххьара иза Хьира олуш, хьекъан чохь волуш, цунна тӀедоссийна долийна болу бутт бу хӀара. ХӀара Къуръан пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, Жабраил малик тӀе а догӀий, хӀора мархин баттахь пайхамарца Къуръан Ӏамош хилла болу бутт бу хӀара. Вайна и Къуръан пайхамарна тӀедоссийна дара Жабраил малик. И пайхамарна хууш а доллушехь, юха а мархин бутт тӀебеача Жабраил малайка пайхамарна тӀе а догӀий, цуьнца юкъадуьллуш цу Къуръано бохург, цу Къуръанан маьӀнаш, цуьнах доллург, цуьнца Ӏамош болх бора. А пайхамар тӀаьххьара дӀакхелхачу шарахь шозза чекхделира пайхамаре и болх Жабраил малайкаца. И Къуръан даиманна дуьйцучу хенахь, цу Къуръано дуьйцучу хенахь, цу Къуръанах дерг муха дуьйцуш ду? Охьадоьссина, чудоьссина, лакхара охьа, я хӀун ю, лакхара охьа ю-кх. Охьадоьссина аьлча кхеташ дерг, лакхара охьадоьссина. Кхетий хьо лакхара охьадоьссина бохучух? Латта бухалара хьаладаьлла дац иза, я цхьана агӀонашкара тӀедеана дац иза. Лакхара охьадоьссина ду иза. ТӀаккха маьӀна хӀун ду? Цу Къуръанах тасавелларг цо лакха хьалавоккхуш ву. Къуръанах тасавелларг лакха хьалавоьдуш ву. Дуьненахь а ву, эхартахь а ву. Дуьненахь а, эхартахь а шозза а ву. Эхартахь а АллахӀа эр ду, и Къуръан Ӏамийначуьнга эр ду АллахӀа: «ДӀадеша хьайн Къуръан. ДӀадеша хьайн Къуръан, дуьнен чохь хьо доьшуш ма-хиллара. Ялсамани чохь хьан меттиг и Къуръан ахь хьайна дӀадоьшуш долу хьан тӀаьххьарлера аят тӀекхаччалц хьалавур ву хьо цу чохь». ТӀаьххьарлера аят тӀекхаччалц. Мел хаьа хьуна Къуръан дагахь? Цхьа сурат, ши сурат, 10 сурат, жуз, 10 жуз, дерриге а. И дерриге а хьо деш валлалц, и хьуна хууш дерг дешна хьо валлалц. Цхьа къулхӀи бен ца хаьа хьуна, къулхӀ деш валлалц хьалавур ю-кх хьан лифт. Хьан меттигехь ю, хьан ялсамани чохь меттигехь, охьавоссар ву хьо. Жуз хууш верг, и жуз деш валлалц, эха сохьтехь доьшийла цо масала. Жуз деш валлалц лифт хьалавур ю цуьнан. Хьавола хӀинца хьо меттигехь ву, жуз деш ма велли, охьавоссар ву. 10 жуз, 20 жуз, дерриге Къуръан хууш верг. И дерриге Къуръан дешна валлалц. ТӀаккха хьан тӀаьххьарлера меттиг и Къуръан деш, хьо тӀаьххьара ваьлччехь ю аьлча, хьо сихалур ма вац и Къуръан деш, хьайн паргӀат. Хьайн доцучу гӀуллакхаца даха деш, даха ца дезачехь иза деш дӀагӀур ма ву хьо. Хьан лифт сецна яц хьо, хьалавур ю-кх хьо. Хьо и деш валлалц, динна Къуръан хьо дешна валлалц, хьайна мел луъу даха деш, иза деш дӀагӀо, хьо дешна валлалц хьан лифт хьалоьцу ялсамани чохь. Цу лакха буьххье хьалоьцу хьо ялсамани чохь. Иштта эхартахь хьал ойбуш ву цу Къуръано, ткъа дуьнен чохь ойбуш ву цу Къуръано хьал. Ӏумар-Хаттаба ма-дийццара, цу ислам динаца а доцуш, кхечу хӀуманца шаьш сийлалла мосазза лоху АллахӀа сийсаза дора шаьш. Ислам динаца а бен, цу Къуръанаца а бен сийлалла яц. Ислам динаца а бен, цу Къуръанаца а бен толам бац, я маршо яц, я ирс дац, я беркат дац ахь лелочух цхьана хӀуманах а. Хенаца бист кхаччалц цхьаьна, хьуна беркат хилар а цхьаьна, цу Къуръанаца долчу хьан гергарлоне хьаьжжина ду. Салафаш, хьалха дӀабахана болчу дика наха, церан дахаршкахь дукха карор ду хьуна, цуьнан дахарехь цхьа холчу хӀоьттина, я цхьа бала тӀе нисбелла, я цхьа муьлхха цуьнан дахарехь цхьа и цецвоккхуш, и цхьа холчу хӀоттош, цхьа хӀума нисделча, Къуръане сихо йора ша олий. Къуръане вадара ша олий. И Къуръан ду муьлххачу баланах хьо хьалхавоккхуш дерг. Муьлххачу хӀуманна хьуна дахарехь, дуьненан дахарехь цхьана ирс луш дерг. Эхартахь тӀаккха кхин а чӀогӀа а долуш. И Къуръанаца долу гергарло ду уммато чӀагӀдан дезаш дерг. Цу Къуръанаца долу гергарлоно айбина дара догӀу бежа Ӏуш хилла болу асхьабаш. Уьш дуьненан куьйгалхой бина дӀахӀиттинарг и Къуръан дара. И Къуръанах уьш тасабеллачу хенахь, тӀаккха айбира уьш АллахӀа оцу кепара сийлахь бина хьал. И ду и Къуръан. Хьаблуллахил матин, Делера болу муш бу иза. Цу важа йист, хӀара хьан цхьа йист ахь хьалаьцча, ахь хьалаьцнарг долу Къуръан, цуьнан важа йисте АллахӀехь юй, хьуна хууш хилча, ахь ойла ехьа, мел чӀогӀа дог дуьззина паргӀат хила веза хьо тӀаккха. Хьо цхьанна хӀуманна тӀехь гӀалат вер вац аьлла. Ахь ойла йой, и Къуръан, вай доьшуш долу Къуръан, и хӀора дош цу чуьра, хӀора элп, хӀора хьаьрк цу чуьра АллахӀа схьааьлла ю иза. Ойла йой ахь? АллахӀа дийцина ду иза. Дерриге хӀума кхоьллина волу, массо а хӀуманна эла волу, массеран хӀуманна паччахь волу АллахӀа цо дина къамел ду иза. Ткъа и къамел деша а ца хууш, я и хаа а хуушехь деша а ца доьшуш, муха Ӏийр ву, цу къамелах тешаш ву ша, и доссийначу АллахӀах тешаш ву ша бохуш волу бусулба стаг. Цундела хӀара мархин бутт Къуръанан бутт бу, Къуръанах тасавала везаш болу бутт бу. Хьуна Ӏамал хӀокху мархин бутт чохь, аса цхьана Ӏамалах тасалур вара аьлла, хьан Ӏамал езаш хьо валахь, хьо тасавала езаш йолу Ӏамал, хӀара и Ӏамал ю, и Къуръанах хьо тасавалар. Деша хууш вацахь, деша Ӏама хьо волаваларца, деша хууш валахь, и дешар ахь хьайн совдаккхарца, дагахь Ӏамадар тӀехь ахь къахьегарца, иштта цуьнца Ӏамал ярца, цо бохучух кхета хьажарца, цо дуьйцуш дерг хӀун ду, цо бохуш дерг кхочушдан хьажарца, ма де бохуш дерг Ӏаддитта хьажарца, массо а агӀор. Цуьнан массо а долу маьӀнаш царна цу Къуръанах тасавалар, и цуьнан бутт бу хӀара мархин бутт. Ткъа цу мархин баттахь, цу Къуръанан болу баттахь а хьо цу Къуръанах таса ца веллехь, кхечу баттанашкахь хьо тасалур ву алий, хьо Ӏеха ма ве. АллахӀа цу Къуръане дерзадойла вай, цу Къуръанан гӀиллакхашца ниса а дойла вай. وصلى الله على نبينا محمد.